Kende na moroche chira na nkwani njenero nkwani njitingu kwa bantu na bati bono aena kiokorigere omongwana ori tari omuya omuya style agitoseka amatro omwana ominto maite mekangate toramo bi omuya style kikwande omongwana no omuya kuringana no ni nchira agutara akogenda buya iga gochiari moino bono nanche na bondo chena omwana ominto igo mwara akwanete iga nkia gotebeti tokorande na goteita ntebeti kenda ayende iburungi ngana ki keracha nkiacha gokora manyeri nderio manye no ana mangana kingo ya approach omongwana ori nabwate bong'ombe nabwate bosese iga nabwate obotuka atigere tuna ng'ina koro bono rende kero narigereri nakamugondo nkaro endemero manyete egento kiamana ne endemero tenda kobori my brother yani ometonya onyanta kusigeti kunango nakoreti wangora kindende igotete konteinga ochire konyoma yani nkyo tari kubekere ni simple time sinde na manya bwangwangu wante yamana say I know mwana ominto ani ngosigeti anda no manna urasenda na bora nge direction lakini tari yegonsi igo bono korante bya burungu ngana ki ochire iga na iga koraiga igorio omongwana ori gacha kontebi naki na goroche na kumanyete ere donde ina gaki o ntebi na gaki omwana ori omino no muyare etabine ngiere njetimanyeti asa manyerete timanyite bono nabugana ki ngonya gukokora ki ngonya gukwana mure amete naro twa ukwana na kemuntu ngemuntu kosom na kya koro manya seite chetingo manya achicha ngemuntu na manyete na ndo cha matanga nabuga no moiri go cha matanga ayo kiara tomaiti ori nyoko igaya mangana no ya supported tomaiti nyoko mokali si tuacheta matanga nero yua nja matanga antaje nyoko mokali si tuacheta matanga no aru abweke nyureki igo bana yoroche ngambi anyomune chocolate mate na gotebi omwana ominto iga abasa keroro masa ugore biya lakini emiaka ngonya gusukire tindateba buna kwagotire tindateba buna kwakorire kwagotire bati na gotebi naki egesicha ririkiang'eire gosomori kiabere kia na rigekora na rigekonyana no mwaso kiarose ebintu ebiya koratiga buna bugwa kwanyire igo in fact wakwanire biya egesicha nande buno manyete inchego sino manyete ni mato mwana ominto nona ni ngwa appreciate no takengende asiga kinchego samo gondo ya uri mwalimu kwara no mwalimu agware walmendo mwalimu ami omuntu akwarte ntingiri omuntu akwarte ntingiri nambur mutakabwati ayo kwangaini igo kwanya gochio bore mo takabwati to no to buno montanko rekana ebigara biri mutwari biri bono bintu biri kwara na bigo chukonyoma ndara goteyo mwana ominto na masikani amanene sana I know mwana ominto style teyo eke murubuna keri gebekirite chichini sinsaiga kegocha omuntu gocha konyoma na arengereri agochicha apa kyo motoka igaiga isiko gaiga minto kago ikakorwe garime anyongete no aneta iga no ndi byoge chiyo kubwate tai wono rage chiguna ganto karia ngayo kubwata boni gario ore isiko kumorigereria yago manyete egento nkere ntaite ngotebi gento kieke bono omusacha okomonyora limo and opportunity comes once in lifetime ochiori bwanchire bweretire mbaka omwana ominto kwebire ngambare ngabantagete mbari ngabantagete kose neri ntara lakini batanya gochaga neri ntara no tinda abanchera asinga nchonche no mwana make sana ncheno mwana make nantinda isana konyoma in fact nkia tate nerere buruna gasacha boronge ante binga nantagete nkia tate nira tigangenda motebi tagocha gaiga ago ikaranse gaiga onyandi tata ari ngoro ngumu ikaranse ari ngiga sona gaiga mutenga ngana bwate chombe kwani nchene ngombe chombe bunande gan no nataka kombarira chombe ire ngachirani sana ncho mwana omunuke tigamuchiere hai ate nabo
Ikamo muro mina ndo choko te birini tieti. Ante abikingi okonya gwenkwana. Ono korete tuki gankyo nkie koko chakote yo mwana ominto. Ngotagete konyeri buya. Igo nagote bindigereri kunandika. Nongisaine. Ndio koira maina igora karta maina go chigoro nongisaine. Igo nakoborio chiche seito nchoche kote banche nkonda amore. Tugutiganire ndagotebia. Ante abikibo. Goso uchumbe na enyorire. Tatebete mumuro mindo tete kora chiombe seito. Igo njeneri tororo. Otete kondwera chiombe. Rero koigwa abantu nkururwa chiombe. Kwani baramune chiombe. Njene ngombe. Bono koratiga biri. Ogende seino. Ando saba abana bamino sabe paka chichirani ekenyoro. Obasaba obungombe buri borete. Oche kongakanira nche. Asibu njene ngombe. Kwegure ng'abantu sikuisi go bagwakanirwa helicopter. Chibese. Omanye gontebi ng'anje. Umusacha borongeiga. Otin kwanza ng'ogoteti gwachiseito kobegete raba. No, raba na chigo chokonywa maseito. Okombekero obo chini si rorango na kibore. Ng'otagete konywa. Ndagotebi go na kwaira ng'ora birita. Maete nakorigerere TV chiro kimwenge n'umusani oboiga. Ngaranga nagwancha nabo kwabanga n'omwana enyanya litobe lirere iga ngaranga tiganchi litobe linche nyanya nche oroche nga nae dibwenere tekemba kai igo ui tegerera nakibano kwerko masoti okandigererie chiro na mutansuru nkaroro konya gokora ebiso igo konya gotomia ebiso gocha sendo konya gokora ebiso iga muna mutansuru karanche nege chuchu oche bono chiseito ombekerte t-shirt tigera bai tiganda coach quality chomo sacha ntagete no kwete abwa sotari sana in fact tora tiokere rororo tunsaini egente ketangani ntage to musacha obegete sharp shooter ekikote kege tonga te kuchimotwali no kwete nando gotachireriga no bwate gari to bwate gari no nyamo gongote no ane bunda to bwati tobwati none of the above tobwati bunda na bwatera teyo tinkori na bunda igoroboni ekinege ntege tangani nyombero bono neto kabwati no ansaiga yimete njikoni okora nyombero nimbwati ngai kwaruse tirendo bunda tobwati nyomba ni bono isikonkorara nimbwate nyomba toko nange sono chiseito ane chiombe na genda seino mwanyo kabwa sokwarwa orebanga bwechoke ebigare ebyo begete motu ebibi obe buno montoro official koratiga gobono etuki yare gokonyoma no ebi nebigara tigakoyoroke etuki ebigara omanye gote nabori omusacha boronge ochiche seito oche gote yo mwana ominto ng'ana otagete konyoma bona na igure ogenda origie gari unande igatinda isano kunyoma nga time emiaka erenga nonde mererie emiaka 3 nabonga meno yangu ingali ngufu na funja mifupa onye koro mngaini bwatani lakini onye bado bunankoroche bado otherwise nisikupate kwetu no kwete timba isako konyora seito ni tiotagete po igentege chabu oten metia magore merondo gocha seito ngeti otagete konyoma na ane simi na maite ko mata omuntu otabwati no ane murika ande gatika beri ninjenda amugorere echabu bosa kaki monyoe gocha seito egete kenganiga agotachera amaguru
Omwanchi. Nakiona. Nakiona gakitogoso kesikono orang'agi. Kwanza mbia nakonyoriga na enkoligi. Inki kiasarika. Ng'ani omanye style nako Misiri. Bikorati gayo. Soma gaiga. Gosoma invitation card to my wedding. Next week nimbwate wedding. Next week nimbwate wedding. Yani nje naye. Kisi kadeto ya. Konte igakini ngebanga yani okubanga bakega uniyabe surprise. Aye natiga secho nayo gobwate tabiembe sana. Kwanza abasani bana bange bawo chagali nko kunechibes chokotagete. Poko musani onde nare nyweto chagali musonde yo mosoti. Okamoseli okamokwanda bobe. Wano mosoti no musanyo. Nanyo. Ibo kwa masete tiache konte. Nanyo monto miato chokole nyangi next week enere invitation na bogo chago cha at your own will. Tori konte igore mangane ye chi invitation iga chi invitation ninki. Yani style ngwanchete. Bono neteka nichibesa etobwati chibese. Anye kwa nyangire nchete timangana mangayo bwate tabiembe nechibese chokotagete nche nanyoro itoko menyanero bugimabwane. Aibono kanyakobera uchaburi gomo ngao. Ya tigandara agate. Kakibese nchebese nchirimo cyane. Neryo mete tinikora byekera abantu bagonchiesera nande nororo. Ekenyoreka abantu abange negure bawo kwana about ibintu byawo no kwene ngitabicha usitakaringia. Je nataka kwebwati ganda agenda gochiga igaye. Bono nyangi eyuni goro kwa bange tika musoti achitemingi. Goko roche nyangi goko rato chanje tumbwati mochando. Ne bangi nchomo nyene. Nje ningwanje. Kanya ko nganja lakini nyangi yo. Ya kora. Nyangi na gote irio rocho reto chanje nekire paka chombe na akanire. Igara agotebi. Kwana bwangometa taranya. Not serious. Enyangi mbange tebakae kwendo mosasiroti wabe tayari enyangi no ekali next week. Igogo ntiganche. Nago tigete kaya chitabinyu gweto bwa chime chitigangende enyangi okoro choreto. No. Ayo okoro enyangi oreto ta. Igogo ntiga. Kinki gosengo kotenya bana maminte. Akimumita gachikonge beri nyumba na masoti mononkange. Oya nanje tena gawaje besunti gira bana kingo chotenya bana maminte. Manya kimia kan 35 mbwana. Gosengo chokotenya abantu gakimbago chakonsekerere kenyoro bobe. Akimiaka wani kingo chokikimiaka tatiti ngo chokonyo musacha pia kingibono ngotenya bana. Kwanda ngebeli musoti gosenangire wani ganonya tabwati kende. Kono maite nagani gaki na nagotebi. Mbwati kabore maro lakini taite nyoma. Engwante itobwati kende. Lakini nchobona omaete nabuna mama atufundishe tena tata buna twaki naiga. Na tebe dali mali muntu okoligereke. Ya gichobwancha ni boro nendo muntu moiwane ne nyomba motali konya korwana. Dali rasima mali atoki. Dali rasima gosebinte na batoko ba moiga tobiro sintu tweka. Na appreciate mwana asenchu kwanchiri kona boko nganja. Gicha yani onte inana kiongeneke ene mwana ki ntogo chukorwana ntogo chukogosana tokomenya no morembe na tokora no biashara obokoboke toero chibesa musoti nakiona birita ndo tunakonyorire naindi nakibona birita mbiya lakini kimusoti agateba mbiya kimunchi ono hakini umetana akorigiri sana nate tukogotebi amangana ari nanchire nche nainda nanchiro nyome ya birita inki nande kyabeke bega hakimusoti kini nago oyo bono onganchire konyo ikire kongancha musoti gakyo gacha bakaminto ogataka gwakana bakachiombe gose ngo gatema narengeri ya ayengo ntema kwa renge ngo achete mwabo
nachiete sobo kori gyogoigi maete omosacha goikori gyoma konyora omosubati nekene taribo bono nachiete naye nabo noe konya gokwana ng'aki mbwati kende ne principal ne esukuru principal Mosoti ere matuma spingo togonte itubwati kintu enjenga gwanza igo kinagwancheire aye kuankanete ase kwa matanga tindi kende nando kanse ne chituki chiane chituki eki nachibegete iga egere narinda amanya kumanya ng'omusubati obo gwanja n'orori bunuri bona nyonde ng'akemunto naigete kong'anja bunande iga ne principal kaki mosoti ogonte bino konia matoke no buno okoni ebiasi echiro gaki mosoti nche nakinakorire rero ngotebinga ncheri nachiete nkarengereri sana nabire kinkorengereri nainde narorire ng'a omusacha gweka iga ndadiri nere nande bunare naye nche nare kogoseri ndore ng'a obumaene no sasa mbuya mono asoko ng'anja lakini kwa ng'anja kero chinga kichagwete sasa tora kwana nkyo kandi tigenda kwana no musubati oyo aso gwanja tali nako betereri yana ne principal tori gontebi no mwalimu asa omugaka gicho bwanja ni boro no murembe kati ganche bato bange nona kanyangi gatokore Igo yani Mosoti ne principal agacha seito nkamanya kumuterere style engabune iriga aya namang'ana amakong sana nasomire yana alanirie lesson tobese korigeria omonto omanye koruora omoire koreng'ana buna akorekana obwancha ninkere egento yani igo kemunto onyorire omosacha omuyeiga namanyire gotang'ang'aga iga ntabwati mosacha obwancha ninkere egento chibese nkorumaega iga kemunto nabanyora omosacha iga igo banyerera bonsi pi kemunto nero oire omosacha